Ponte Abatu iha área aldeia Rai Ubu, suku Letefoho, postu administrativu Same, munisípiu Manufahi, ameasadu monu tanba udan boot kuarta-feira semana kotuk. Udan boot kuarta-feira semana kotuk ne'e halo mota Abatu tun husi foho Kablaki, suku Holarua ho velosidade maka'as, ke sai hotu rai no fatuk iha ponte okos, no rezulta rai nakfera no kuak. Tuir Romaldo da Costa husi aldeia Rai Ubu, suku Letefoho, postu Same, ponte Abatu konstrui husi komunidade iha tempu portugés, organiza husi malae Euclides ho noskavu Zé Metan. Iha portugés nian kala so, bali iha so, administrasaun mai tuur Same ne'e, iha imar mai Same ne'e dala rua. Ne'e malae ida Euclides, ida, portugés ida naran noskavu ida, sudah ida, Zé Metan. Komesa portugés nian mai Indonézia nian. Indonézia nian kala iha tinan 10 resin, mai Indonézia nian, tinan 24, mai Timor 2002. Ne'e foin kuak ne'e. Tinan 2002 foin kuak. Idade hanesan tinan 12. Ya, ami-nia ikus ne'e, ya, ke tebe, Timor kuna no, tenke hadi'a buat hotu, tenke hadi'a an, tenke respeitu. Ba tanba, hanesan ohin ita ukun an, mai husi nia rai, husi Maromak. Maromak tun mai fó bensaun ba ita. Entretantu, administradór munisípiu Manufahi, Arantes Isaac Sarmento hateten, iha tinan 2016, governu tau ona iha planu programa dezenvolvimentu integradu munisípiu, no kontrata ona kompañia atu halo servisu. Maibé mosu fali Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál, ADN, ho kompañia Tinolina mak atu hadi'a, maibé seidauk halo to'o tinan 2022 ne'e. Veteranu sira, ho líder polítiku balu sempre ko'alia ha'u kona-ba estrada ida-ne'e, iha Abatu ida-ne'e. Entaun, iha momentu ne'e, ita tau tiha planu iha orsamentu PDM. Kuandu ita tau tiha orsamentu iha planu iha PDM, hein ona kompañia iha tiha ona para atu kontratu. Entaun, kompañia iha momentu ne'e, kompañia iha para atu kontratu, mas la konsege be implementa tanba momentu ne'e, husi ADN rasik ho mós kompañia Tinolina momentu ne'e konkorda para atu hadi'a ida-ne'e. Tanba ida-ne'e ita haree ona ne'e preokupasaun ida ba kotuk. Agora, mai fali ohin, situasaun ida-ne'e akontese ona, sai realidade. Entaun, tuir preokupasaun ne'ebé mak durante ne'e munisípiu hetan. Entaun, iha ida-ne'e tanba ligasaun tan ho Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ninian ne'ebé atu vizita, maka ohin ha'u rasik orienta kedas ba diretór Servisu Obras Públikas atu tun direta iha terrenu para atu bele informa direta ona ba iha diresaun nasionál, liuliu Ministériu Obras Públikas, para atu bele oinsá atu koordena ho AIJIA, atu bele fó atensaun imediata, urjente, ba situasaun ida-ne'e. Ida situasaun ne'e liga mós ho Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nia vizita ne'ebé mós sei halo diálogu ne'e iha administrasaun munisípiu. I além de ida-ne'e mós, urjente para tanba dalan ida ne'ebé maka entre kapitál munisípiu ne'e, só mak ida-ne'e ona. Úniku mak ida-ne'e ona. Se ida-ne'e mak akontese, klaru ke hamate kedas be movimentasaun, liuliu atividade governu nian mós, hanoin bele hetan impedimentu ba ida-ne'e. Tuir observasaun Televizaun Timor Post, iha kinta loraik ema barak ho transporte públiku no privadu liuhusi fatin ne'e sente trauma. No iha sesta-feira dadeer-saan polísia tau ona polísia la'en ba área ne'e. Husi Manufahi, Luis Casimiro Lopes hato'o reportajen.